Wahnpoaron, the chairman and deputy en SLK, de wahnpoaron Lepehn en wiepen. I pahn patohwan sansal nan sakaradah wet, wet, mohngiong kupwur koaros en patehng, kitail kapakap. Kaping oh wahu ong komwi Maing Koht, sarawi Koht lapalap. Pwehki ansou mwahu me pein ihr ketin weidehng, se pil poaridi sangehr komwi, sen kaudok komwi mwohn at pahn patohwan wia lamalam pahn kupwur. Maing Koht lapalap, ansou wet pein ihr mwahu, ehuehu mohngiong, I patohwan wiliankihdi Maing Koht lapalap, komwi en ketin kupwur wasa souitar me kin kak sansal pahn kupwuromwi sang ni ehuehu mohngiong. Komw ketin kupwure Maing Koht lapalap pwe sen kak kaudok mwaromwi ni pwung. Maing Koht, kuloak wet se poaridi sang komwi, se kak wiliankihdi koaros oh sakaradahn komwi kaweid en sapwellimomwi mahsen me pahn pil sang pohn mwahu. Koht lapalap, ni at pahn pil patohwan wia tungoal wia lamalam, sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kak kaweid koaros oh irail kan me pahn kaweid emenemen. A ih met ni oaralap Maing Koht lapalap me I wiliankihdi koaros oh sakaradahn pahn kupwuren Samat Koht lapalap. Ni mwaren at Kaun, at Sounkomour Sises kapai komwi. Koaros keti. Sapwellimatail mahsen pahn nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 7, iretikitik 1, iretikitik 4, a I pahn wadek kitail sansal. Me mahsanih, Kumwail dehr kadeik aramas teikan, pwe Koht en dehr ketin kadeik kumwail. Pwe Koht pahn ketin kadeik kumwail ni duwen amwail kin kadeik mehteikan. Oh e pahn ketin songkin kumwail mehn soangohte me kumwail kin songki mehteikan. Dahme kin tengki diper me mi nan pwoaren mesen riomw met? A ke ahpw sohte kin nsenohki lepin tuhke me mi nan pwoaren mesen wet? Ia duwen omw kak ndahng riomwo, Nahn, se pid mahs pwe I en kihsang diperen nan pwoaren mesemwo, nin lepin tuhke e mi nan pwoaren mesemwo? Mwalaun amwail, kihsang mahs lepin tuhke nan pwoaren mesemwo, ke ahpw pahn kak kilang mwahu duwen omw pahn kihsang diperen nan pwoaren mesen riomwo. Iet mahsen en kaweid sang nan mahsen en Kauno nan Pwuhk Sarawi, a I pahn luke wahnpoaron en ketin kawehwe oh kawehwe kitail ni mesen kapwung rahnwet mahsen. Sapwellime ansou. Kalahngan ong kitail, kitail kak pwonpwone, kitail kak ketieng nan meeting en tepin soang. Keriau, Chairman en wahnpoaron, Chairman, Sounpidahn kan, Pahpa Kikli, oh koarusie kitail wahnpoaron oh sounpidahn kan, me kileldiong kitail nan sapwellimatail dehmahn rahnwet, kitail wekidekla. Padahk kesempwal me duwen atail pahn kak kadeikihda atail souleng. Padahk wet Sises ketin wia, e padahngki pwondohu. Padahk kan me Sises ketin wia pwundohn, de padahk en pwundohn. Sises mahsanihong kitail duwen atail pahn dihmihs. Ia mwomwen atail pahn pil momourki mour en souleng. Oh soangen padahk kan me kitail pahn ahnla en kak wia ahn patail nan atail kadehdehki me wiewia. Dahme kitail pahn ehukipene rahnwet, duwen kadehdehki aramas, duwen kadehdehki mehteikan. Oaralap me sansal nan pwuken Dehma en rahnwet, e mahsanih, keieu, kadehdehki mehteikan. Keieu, kadehdehki mehteikan. Keieu, inenen kesempwal en kitail. Padahk wet ong kitail lapalap kan en mwomwohdiso, de minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei, inenen kesempwal en pein kitail. Sises mahsanih me kitail en dehr kadeik mehteikan. Kadeik, ia mwomwen kadeik? Pein ei patohwan kawehwe kadeik, I men kasalehda, de I men kasalehda, kapwarehda sapwellime lahpo ieu, pwe kalokepe en kak wia. Ih kadeik en. I pahn kak kadipahki, I pahn kak kasalehda pwe kalokepe en wia. Sises mahsanihong kitail, kitail en dehr wia soahng. A dahme kitail pahn wia? Kitail pahn tepin tehk ma pein kitail. Ma mehlel, dahme I pahn kadeikki mehteio, ma I sohte kin wiewia? Inenen kesempwal en kitail, pwe kitail lapalap en nan mwomwohdiso kan, ih kitail me aramas keieu kin kilikilang ansou koaros. Ia mwomwen atail tiahk? Padahk en Sises, ma kitail pil lao, Pohl pil kalekehkin kitail padahk me nin duwen dahme wiawiher nan mwomwohdiso en Korint. Ni ansou kis irail tohn mwomwohdiso kadipahki de sohte pwungki padahk me pein Pohl wia. A dahme Pohl koasoia, I sohte nsenohki. I sohte nsenohki ma re ntingda me sohte sapwung dahme I wia. Pwe I sohte men kak kadipai, sohte men kak kadeikki. Ihte Kauno me pahn dahme mih reh. Kitail wahnpoaron oh sounpadahk. Mie wasa kis me I men wadek kitail. Sapwung en Pohl sihmihong Rom, e patohwan mahsanih, ke kin padahngki mehteikan, a dahme ke sohte padahngki pein komwi? Ke kin nda, dehr pirap, a ia duwe, ke sohte kin pirap? Ke pil nda, dehr kamwahl, a ia duwe, ke sohte kin kamwahl? Ke kin koasoia dikedik en eni kan, a ia duwe, ke sohte kin pirap imwen kaudok kan? Koasoi wet me inenen kehlail ong kitail. Ahpw I patohwan kamehlele me sohte emen kitail wahnpoaron oh sounpadahk me wiewia soangen dikedik me Pohl panawihki irail souleng en Korint. Pwe kitail aramas sarawi, kitail sohte pirap, kitail sohte kamwahl. A dahme kitail kin wia? Me pein ngehi pil pein ngehi, mwein kumwail pil pein. Ni eh pak kitail sohte limpoak. Kitail mehwo. Mie pak kitail sohte kanengamah. Mie pak kitail lapalap kan sohte perenehng irail souleng kan. Mie pak kitail kin inapwtimw. Mwomwehda me kitail mahkpen lahpo ahpw soh. Ih me kitail kin kalap experience nan atail, de ih me Sehdan kin kalap kawehkin kitail oh padahkihong kitail ekei pak me kitail sohte kak kawehwe. Maing ko, padahk wet me mih kesempwal me kitail, dahme uhdahn mour padahk wet, Kitail en pein tehk emenemen kitail. Kitail en pein tehk emenemen kitail. Ma mehlel, dahme I pahn padahkihong ohl de dahme I pahn kadehdehki ohl, ma I song ire. Ih me kahrehda Sises wia karasaras ko. Me diperapin kisin sawdust kis me mi nan mesen emen, mesemwen. Oh mesen lahp teio. A nan mesemwen leplepen tuhke ieu mi nan ahpw ndahme lahp kadehdehki. Dah ia wehwehn me? Mwein ansou me Sises mahsanih me, mwein lepelepen kouruhr irail wia, me koaroarohng Sises. Pwe wia soangen padahk me kemen kouruhr. Kitail pil wia nan padahk, kitail pil kalangte. Dene lepin tuhke, dene duhpai pwung. Ekei nda, pilai wehwehki. Ih me kahrehda illustration wet, karasaras wet, kasalehiong kitail en tamataman, kitail en tamataman. Pwe mwomwen me koasoi kouruhr ieu. Ahpw soh, wia koasoi ieu me kak sandihla nan kitail en kak tamataman. En kaimwisekla maing ko, wahnpoaron ko, sounpadahk kan. Kitail mwahngih ansou me pwihno pwakiada lih. E wiahki liho me lih prostitute men. Irail pwaki. A mwein liho repen mourla, ni alu wen Sises. Ansou me liho pwuhk wasa, irail koaros takai, re pahn pwes kemehla liho ansou. Sises sohte mahsen me, ihte dahme I ntingihdi nan pwuhk. Ma mehmen me ese me sohte dipe, ih me pahn tepin pwes. Dahme sansal, sohte emen pweski takai. Irail koaros kesehla takai. Irail ese me mie mehkot rehrail me pahn duwehte en mie. Nan ekis wasa, me men kaimwisekla ehu souwas nan souwas. Nan Luk 6:37 me mahsanih, kumwail dehr kadeik mehteikan, kumwail dehr pahkadeikada rehn Koht. Kumwail dehr kariara mehteikan, pwe kumwail dehr, pwe dehr ale kerempwamwail rehn Koht. Kumwail mahkohng mehteikan, Koht pahn ketin mahkohng. Kalahngan en Kaun, ia, souwas. Kalahngan en wahnpoaron Nasar, pwehki mahsen kaselel, oh iei mahsen me pahn kaweid wei sewesehki kitail, ren kitail koarusie ni menseng kan rahnwet. Ahi pahn pekihda kitail ketida, pahn kupwuren Kauno, Sarawi, mwehi en pweida, kupwuromwi en ipwidi sampah pwilitan, eri kihdo rahnwet atail tohnpadahk wet, da wasa ni dipat, wehwehki pwehn koaros en dehr kahluwa kiht rehn.